dol rok norok rang duplicate himarok hingke khana khana kwbangma jagao no tei omo kahai duplicate rang painani bo manthogo tei chamung chathani chips rogo bo manthogo omo kahai no norok khwde khana khana coins bo duplicate sokpaika hinui norok wansugui tongkhana omo ba simple se wngna nokoli eba kheba duplicate coin swnamna ba tamo kosto nangnani tong machine bai ba haino wngui thangano hinui tei omo kahai kok wansuknai 10 taka jat coin bai sunam phanole busuk rang ajiwi mannai hinui sunam hwnui busukle rang mannai obo kahai hinui wansuknai hingke norokno ang kubui kok sawui rewano o coin swnamui no duplicate coin swnamui khoroksa bwrwi 30crore rang ajikha dol rok ang tini norok no sana thangui tongo khoroksa bwrwi 3 month o 30crore rang ajiwi coin duplicate swnamui bahai ke rang manui tongkha bo amsuk norok to saimanna 1 crore se ar jagao busuk se rang bang 1 crore mangkha hingkale haino achugui thangui chai tongmanano hinui wansuknai poribar kaisa phiaba o bwrwi hingke coin swnamui no bo 3 month se abo bo kuno bosor rok kya 3 month no bo 30crore rang ajiwi sika phiaba jesuk chakri wala phano wngthun bosor kaisa o phano 30crore ajiwi mangla kuno dino phano phiaba bo hingke kaisa duplicate coin no swnamui se omo haike rang ajiwi mankha o kok rok no khnawi belai kheno wanakha tei omo social media o bo belai kheno viral wngjak o kok rok no lukurok khnamani yagulo jotono obak nanglaijak amsuk rang kwbangma bahai ke snam khana tei o snam thani o tamui manui nangkhana tei omo bo bisas khlaimanya lukurok je kaisa 10 rupees 10 taka jat coin duplicate swnamui bahai ke amsuk 30crore rang ajiwi mankhana hinui o bwrwi rang nokol swnamui o coin nokol swnamui bo toll plaza o swnamui rohorwi tonio hingke bo omo haike mak supply khlai tongo toll plaza o hingke norokno ang o video ni bisingtwi sawi khnarinai bo bahai ke o duplicate coin no swnamkha saksaichung tei o video ni bisingtwi norokno omo bo awareness khlainai je norok rang duplicate eba kheba coin duplicate no bahai ke sininai o kok rok no o video ni bisingtwi norok jotono no ang sawi khnarinai norok no sawi rewano pura barodia kheba dunia o rang ajimungni lama no nai naikha hingke o coin duplicate swnamani lama no simino nukhuro jotoni slai rang ajimani ei jotoni slai successful income o jagao no nukjago o bwrwi tei bini logio tongnai kam khlainai rok 3 month no bo borok 30crore rang ajikha sabele saiman je gullok eba kheba piggy bank o norok se rang khatiwi tongmani 10 taka 20 taka omo haike jesa coin phanongthun phiaba oro jotoni slai specially sajago 10 rupees ni coin no je norok piggy bank o gullok o rang dawi tongmani o coin sabo saiman o coin bode duplicate wngui man hingke o coin chikon mikon swnamui no borok rang kisa misaya borok salsani salano crorepati wngui thangka omo haike coin swnamui mang borok sara bosor omo haike samung khlai tongkha hingke borok no kebo ambani phano paigala amsike rang bangui thangnai amsike bangui thangnai jefru faridabad police ni thani o borokni o karnama kala karnama eba kheba black money haibo hinjago borokni abo omo hai samung rok no tui saimanmani yagulo faridabad police rok khoroksa borok complain dikha police rok no daily no ar jagao toll plaza o kwbangma coin supply khlaijagui tongo tei omo gari baimang kuplung khlai phai o rokni complain dikha
Jepro police rok o kana mana toye investigation khlai nayo apro kubini kubui o mahaino samong khlai tongmani manjak te je toll plaza o supply khlai jagoi tongo ar jago thangoi bo joto jaj partal khlaika te o posters khlai tongmani jorao kaisa traffic point o police rok buthagai gari no bathagri oi checking khlai tongo aboni yagulo no kaisa gari sokpakya police ni ganao te afro bo checking khlaina bagui kok sawi tongmani phiaba gari bisingo tongo khoroksa belai family kahamni borok rok kahaino chehra bai hingke ar jagao family kahamni borok rok kahaino ngui tongo borok kunu jagao travel khlai tongmani hai police bilangangke o gari no phiogui rohka ti jepro o complaint dinai borok saka norok je gari no lairi rohmani o gari no hinoi abro hingke police rok harjak ongoi thangka bono naitugui tiklainani bagui te naitokmang o gari bo manjak kha abro khe no police bono bathagri oi aron lukurok bo joto no saimani thangbai ka je borok coin kwbangma swnamoi crore rang ajiwi tongkha hinoi ama haike no police rok bathagri mani yagulo aro joto borok rok lukurok bir ongoi thangka joto o kok rok no nainani bagui abro khe no gari ni tiki khulugui checking khlaimani yagulo nokha aro coin se bosta thaisa dajak bosta kwbangma khlaiui amsike coin bango te a gari kaisa o amsike coin bango je a coin bai kaisa gari belai kheno mercedes rok paisi manano amsike coin kwbangma burung bosta dajak police rok o manui rok no joto tlangai akawai tabuk hwngangke main je samung khlainai orja omono naitungnani chesta naitungmang olo o buri ni thikana mangkha aborike no buri no thangui sungui kha buri puila o hwngangke gosia ongoi tongkha joto phudungmani yagulo se bono kok gosriu mano aboni yagulo kheno sungka bo bahaike omahaike samung kala samung khlai tongkha hinoi aborike no o burui saka factory o coin swnambai mani yagulo bo bini sati yakiba dol rok bai o coin no supply khlainani bagui ongkhorui thango jaga o phiaba o samung bo belai kheno beaini haike khlai tongo borok te omo pura danda bo tol no kini hoitese suru khlai tongo hini saimankha te bank ni borok rok no bo saka je o rang supply khlainani furu ani thani coin exchange khlaina haro ang hamjago hinoi o coin no hini thokai sawui borok ar jaga o rang reui ulta cash tubui phaio amo hingangke note rok bank o coin rok rimani yagulo phana bank ni masapano कर्मचारी रok saimani je bo nokol coin se roi tongphaio hinoi phiaba asolo hngangke obo totally duplicate coin se phiaba bank कर्मचारी rok hngangke obono tui kun phano siakho omo kahaike supply khlai no omburui munafa bo kaham khlai profit khlai tongo police o brino posters khlaimani yagulo o brini tei kwbangma factory tongo omrok bo joto police rok ni bwskango phunuknani nangkha o bri saka bini logi khorok tamsila tongo tei o khorok tamsila tei o bri khorok brui miliui no omo kahaike coin duplicate swnamui sell khlaiui obono exchange khlaiui teisa rang ajiwi tongo hini saka tei dino no borokni lakh rang ongoi thango obo kahai kok no bo sakha jankari manmani yagulo kheno o burini tei khorok tam dol tongnai rok no bo romui naharka borokni hirasabo police jepro borokni factory o visit khlainaya afuru nokha o coin samani joto process rok tongo tei o process rok ni bagui kwbangma machines rok bo ar jagao berajak nukbaikha tei police rok ni nojor o klaikha ar jagao 3 lakh ni coin tei machine bo kwbangma dam ni manbaikha je coin swnamani process nangma rok tei ar jagani je local ni borok rok saka borok
koyek mas romoi omo haike samung hamya khlai tongo te omo haike illegal samung khlaiwi rang bo 30 crore rang ajewi tongo obo bo 3 mas ni bisingo belai kheno wanarjaknai kok chini barathao ogodna obo first time ya omo hai kwbangma no gotijak tongo o coin simiya nakli note yakheba black money omo kahai rok bo swnamjak nukha kwbangma jagao no.